umfanekiselo wethu. Then siyayazi ke ngokubana ngaba uThixo ithi iBhayibhile ungumoya. So xa esithi masenze umuntu ngokufana nathi ngokomfanekiselo wethu, that is umuntu une-characteristics ezifana ncakasana nezikaThixo. Hallelujah. And as long as umuntu emi kwindawo yobuThixo, then umuntu ubomi bakhe buneziqhamo, bunempumelelo. Amen. Because uThixo yonke into edingwa ngumuntu usele eyenzile wayifaka emoyeni womuntu. So apha emntwini ngaphakathi kwakhe umuntu umelwe ukuba nento yonke ayidingayo apha kuye. Amen. Yonke injongo kaThixo ngomuntu, yonke into umuntu aza kuyidinga ukufezekisa icebo likaThixo nokuthi aphile abe yilento uThixo afuna abe yiyo ingaphakathi kwakhe. Siyabona na? But ngoku after umuntu ke ngoku edalwe nguThixo, uThixo wamnikeza lo mzimba ukuze ngalo mzimba akwazi ukunxumelelana nokurelate nezinto zalomhlaba ezibonakalayo. Hallelujah. Ngoba enba angangumoya nje kuphela iyawuthetha ukuthi akazukwazi ukurelate nezinto ezibonakalayo. Yona ke kwanyanzeleka uThixo uba makamenzele umzimba, then abesele mfaka kuwo la mzimba ukuze ngalo mzimba akwazi ukusebenza umhlaba awulawule aweyise. Hallelujah. Ngoba umuntu ngokudalwa kukaThixo udalwe ukuze eyise, ukuze alawule phezu kwemeko zonke. Dominion. Hallelujah. As long umuntu esekulamo uThixo wayemdale eyiyo, umuntu umi kwindawo yoloyiso nakwindawo yolawulo phezu kwezinto zonke. Amen. I-problem iqala umuntu xa ephuncukana neposition yakhe uThixo amise kuyo ngokwasemoyeni. Because umuntu xa ethe wawa wawele esonweni ngokwenza lento uThixo athe angayenzi, siyalazi ibali mos. Wathe egadini. IBhayibhile umuntu wathe egadini wawele esonweni kwaqala ii-problems zomuntu. Ngoba zonke iingxaki zomuntu anazo azikafiki kuye as long as emoyeni wakhe esaphilile. Hallelujah. Kwanyanzeleka kuba kuqala makaqale afe emoyeni zaqala ukungena zonke ii-problems ozibonayo zomuntu. And akonela nje umuntu ukuthi ahlangatyezwe zii-problems ezingaka walahlekana negunya namandla awanikezwe nguThixo. Elagunya belinikiwe nguThixo ukuthi alawule phezu kwezinto zonke laphuncuka kuye lathathwa ngubumbi ogama lakhe linguSathane. Wabe ke ngokumuntu sele elawulwa ngaphansi kwamandla kaSathane, walahlekana nobuntu bakhe. Siyayibona na? Wayinto efar lesser than lento uThixo umuntu ebemdale abe yiyo. Waba very weak ngendlela engumangaliso. Ngoba ithi iBhayibhile umnikeza igunya phezu kwezilwanyana zonke. Kodwa ngoku umuntu xa sephumukene negunya lakhe simbona ebeka ithemba lakhe nakwizilwanyana. Aba bantu babona behamba bayonqula bethetha nezilwanyana ukuthi zikhusele ubomi babo. Yi-problem ebonisayo uba umuntu wonzakele emoyeni. Umuntu wonzakele wababuthathaka waphumukana nento ebeyinikwe nguThixo. Siyayibona na? Bese ngoku umuntu uhamba ekhangela izinto ebenikezwe igunya phezu kwazo okuzibe zizo ezimphilisayo nezimkhuselayo. Yonke ngoku abanye babone hambe beyoqubudana kwabanye abantu ukwenzela into babakhusela ubomi babo. Ii-problem ezenzeke ezo ngokulimala komuntu emoyeni ngokuthi ohlukane noThixo emoyeni wakhe. Amen.
Then ke ngoku uThixo kwanyanzeleka into yoba makenze into ngaloo nto. Ngoba ithi ke ngoku iBhayibhile umvuzo wesono kukufa. Ngoba umntu ebehamba nje elindelwe lityala lokuthi makafe. Ngamanye amagama ebephila ekufeni ngexesha engakhange uThixo amhlangule. Kwanyanzeleka ukuba ke ngoku uThixo makahlangabezane nomntu because kunengozi ebejongene nayo ethi iBhayibhile kukufa kwesibini apho khona ayakuthi aphelele edikeni lomlilo. Esitsha khona unaphakade. And akukho mntu uye wahlanguleka kule nto. iBhayibhile sonke siye sasilela sasuke luzukweni lukaThixo. Sonke siye saphuncukana noqhakamishelwano nobuhlobo obuphilileyo noThixo. Kwanyanzeleka into yokubana ngaba masife kuqala ukwenzela uba sivele phambi kukaThixo si-innocent. But ukufa kwethu sifela izono zethu singaboni ngokwethu akhange ibe sisisombululo eso esipheleleyo.